Nos tambe tuma nota di e situashon aki. E ta algu inaseptabel, segun si bo wak nos leinan kiko nan ta bisa ku ta bisa ku semper playanan mester keda aksesibel pa públiko i den e kaso aki nan ta perhudiká esei. Nos a ya kaba nos a ripará ku tin mas apartamento i lugánan di hotel ku ta hasi esaki. Nos a p'esei nos a saka un komunikado tambe pa nos a informá tur hende di e leinan presis kiko nan ta bisa kaminda tin duidelijk pone den diferente ley kico ta e reglanan pa cu acceso na playanan y toch bo ta mira cu tin lugarnan cu no ta manteniendo su mes esaki. Ayera mi a yama tambe e manager di Sand Dollar pa atende riba e punto aki y e tambe ta ya e mes tambe ta wardando pa mas informacion. Ora nos a bis'e tambe cu nos lo bay manda un carta p'e tambe caminda tin pone duidelijk kico ta e leynan cu tin. Y tambe nos a palabrá cu lo bin un task force di parti toezicht en handhaving pa atendé cu esakinan. Esakinan ta conan inaceptabel y wak nos pensamento pa cu turismo ta turismo mester trece mas tanto na e isla pero no mester tuma nada for di for di nos hendenan, for di locual cu nos tin pa recrea, areanan cu nos tin pa recrea y esey ta direccion tambe cu nos ta nos ke bay cu turismo. Entonces tipo di cosnan aki nos no por acepta nan. Y p'esey tambe nos lo bay tuma accion di parti sigur di di nos departamento pero tambe den en colaboracion cu Toezicht en Handhaving pa pa mustra nan riba e situacion aki y pa dentro di poco nan nan kita e e locual cu tin pone na nan.